Bienvenue dans cette prière dédiée à notre ange gardien, celui qui nous protège et nous guide chaque jour sous la lumière et la miséricorde de Dieu. Chaque personne est bénie d'un ange, un être céleste envoyé par Dieu pour veiller sur nous, nous garder dans le droit chemin et nous protéger contre les dangers visibles et invisibles. En ce moment de prière, nous invoquons notre ange gardien, demandons sa protection, sa lumière spirituelle et son intercession auprès du Seigneur. Prenons quelques instants pour nous abandonner à la présence divine, pour nous confier à notre ange gardien et pour demander la paix, la sécurité et la lumière dans nos vies, en laissant dans les commentaires « Mon ange gardien, veille sur moi et protège-moi aujourd'hui et toujours. » Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Prière à son ange gardien. Mon ange gardien, toi qui es envoyé par Dieu pour me protéger et veiller sur moi, je me tourne vers toi avec confiance et dévotion. Sois à mes côtés en tout temps, éclaire mon esprit et mon cœur, afin que je puisse reconnaître la voix du Seigneur dans ma vie. Je te demande humblement d'être ma lumière dans les moments de doute, mon défenseur dans les épreuves et mon guide dans les décisions que je dois prendre. Protège-moi contre le mal, garde-moi dans la paix du Christ et aide-moi à vivre selon la volonté de Dieu dans l'amour et la simplicité. Accorde-moi la force et le courage de suivre les enseignements de l'Évangile. Et quand je faiblis, relève-moi. Que par ton intercession, je sois constamment rappelé de l'infinie miséricorde de Dieu et de son amour inconditionnel. Merci, mon ange gardien, de ta présence aimante et de ton dévouement constant à ma protection et à mon bien-être spirituel. La prière à mon ange gardien pour la protection et la lumière divine. Ô mon fidèle ange gardien, toi qui m'as été donné par Dieu pour veiller sur moi depuis le moment de ma naissance, je te remercie de ta présence constante à mes côtés. Toi qui es un messager de l'amour divin et un protecteur céleste, je me tourne vers toi aujourd'hui avec une confiance totale et un cœur rempli de foi. Je te confie ma vie, mes décisions, mes peines et mes joies. Sois mon guide dans tous les aspects de mon existence. Aide-moi à discerner la volonté de Dieu et à suivre son chemin de lumière. Je sais que même dans les moments les plus sombres, tu es là, veillant sur moi et m'aidant à ne jamais me détourner de l'amour du Seigneur. Ô ange de Dieu, mon protecteur, aide-moi à rester fidèle à mes valeurs et à mes engagements envers le Seigneur. Protège-moi des dangers visibles et invisibles. Éloigne de moi les tentations qui pourraient me détourner de la voie de la justice. Défends-moi contre les attaques du mal et enveloppe-moi de ta lumière divine pour que je sois toujours préservé des forces des ténèbres. Intercède pour moi auprès de Dieu, afin qu'il m'accorde les grâces nécessaires pour grandir dans la foi et l'amour. Aide-moi à être une personne de paix, de bonté et de compassion envers ceux qui m'entourent. Que ma vie soit un reflet de la miséricorde et de la bienveillance de Dieu, et qu'à travers moi, ses bénédictions atteignent les autres. Je te confie aussi mes proches, veille sur eux avec la même attention que tu me portes. Protège-les de tout mal, éclaire leur chemin
et donne-leur la force de surmonter les difficultés de la vie. Que tes ailes les enveloppent de douceur et de réconfort, afin qu'ils sentent toujours la présence de Dieu à leur côté. Ô mon ange gardien, dans les moments de doute et d'incertitude, sois ma lumière. Quand je me sens perdu ou découragé, montre-moi la voie à suivre, celle qui me rapproche de Dieu et de ses desseins pour ma vie. Que je puisse chaque jour avancer avec foi et courage, en sachant que tu es là pour me soutenir, pour me guider et pour me défendre. Accorde-moi aussi la patience et l'humilité dans mes prières, et aide-moi à comprendre que même si je ne vois pas toujours immédiatement les réponses à mes demandes, Dieu agit toujours avec sagesse et amour. Rappelle-moi que son plan est parfait et que je dois m'abandonner avec confiance à sa volonté. Aide-moi à rester fidèle à la prière, à l'amour de Dieu et à ses commandements, que je sois toujours une source de bonté et de lumière pour ceux qui croisent ma route. Que par ton intercession, je puisse grandir en sainteté, en humilité et en fidélité à la parole de Dieu. Ô ange saint, garde-moi sur le chemin de la vie éternelle. Protège mon âme contre toute forme de mal et conduis-moi un jour dans les bras aimants de notre Père céleste, lorsque mon temps viendra. Aide-moi à vivre chaque jour dans la paix, l'amour et la lumière divine, en faisant confiance à la miséricorde infinie de Dieu. Merci, mon ange gardien, pour ta présence silencieuse mais puissante. Merci de veiller sur moi avec amour et dévotion. Je te confie tout ce que je suis avec mes faiblesses, mes forces, mes espoirs et mes doutes. Guide-moi, protège-moi et garde-moi toujours sous tes ailes. Amen. Prière à la Vierge Marie pour la protection. Ô Marie, notre Mère bien-aimée, toi qui es la Reine des anges, je te confie ma vie et celle de mes proches. Protège-nous sous ton manteau maternel et guide-nous vers ton Fils Jésus, notre Sauveur. Prends nos peurs et nos soucis et présente-les à Dieu pour qu'il les transforme en paix et en lumière. Intercède auprès de ton Fils pour que nous soyons toujours sous la protection divine et que nos anges gardiens continuent de veiller sur nous. Que votre ange gardien continue de veiller sur vous et que la Vierge Marie vous accorde la paix et la protection divine. Si cette prière vous a apporté réconfort et sérénité, n'oubliez pas de liker la vidéo et de la partager avec vos proches. Pour conclure cette prière, nous nous tournons maintenant vers la Vierge Marie, Reine des anges, pour lui confier également notre vie et nos intentions. Que par son intercession, notre ange gardien soit renforcé dans sa mission de protection et d'aide. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Je vous salue, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes,
et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et pour les siècles des siècles. Amen. Souvenez-vous, ô très miséricordieuse Vierge Marie, qu'on n'a jamais entendu dire qu'aucun de ceux qui ont eu recours à votre protection, imploré votre assistance, réclamé votre secours, a été abandonné. Animé d'une pareille confiance, ô Vierge des Vierges, ô ma Mère, je cours vers vous et gémissant sous le poids de mes péchés, je me prosterne à vos pieds. Ô Mère du Verbe, ne méprisez pas mes prières, mais accueillez-les favorablement et daignez les exaucer. Amen. Ô Marie, conçue sans péché, priez pour nous qui avons recours à vous. Mon Dieu, je crois, j'adore, j'espère et je vous aime. Je vous demande pardon pour ceux qui ne croient pas,
qui n'adore pas, qui n'espère pas et qui ne vous aime pas. Très sainte Trinité, Père, Fils et Saint-Esprit, je vous adore profondément et je vous offre les très précieux corps, sang, âme et divinité de notre Seigneur Jésus-Christ, présent dans tous les tabernacles du monde, en réparation des outrages, sacrilèges et indifférences par lesquels il est lui-même offensé, par les mérites infinis de son très saint cœur et du cœur immaculé de Marie. Je vous demande la conversion des pauvres pécheurs. Ô mon Jésus, pardonne-nous nos péchés, préserve-nous du feu de l'enfer et conduis au ciel toutes les âmes, surtout celles qui ont le plus besoin de ta miséricorde. Que le Seigneur te bénisse et te garde. Que le Seigneur fasse briller sur toi son visage. Qu'il te prenne en grâce. Que le Seigneur tourne vers toi son visage. Qu'il t'apporte la paix. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.